Wat ass dat Dëmmst, wat Dir jee gemaach hutt? Dat kann ech elo hei net soen. Ech maan all Dag domm Saachen, wierklech, ech weess net méi. Wat ass dann dat Couragéist, wat Dir jee gemaach hutt? Vläit net couragéist, wat ech gemaach hu, mee wat ech hu misse maachen, déi zweet Schwangerschaft, wou ech mäi Meedchen erwaart hunn, déi war ganz, ganz komplizéiert an do hu mer allen zwee ganz, ganz vill Courage gebraucht, mäi Mann an ech, jo. Alleng op eng Rees goen mat enger Frëndin, jo. Apropos Rees, a wéi e Land giff der dann gär eng Kéier hireesen? E Land wat mech wierklech faszinéiert, mee wou ech effektiv nach ni war, dat ass Indien. D'Mongolei géif ech gäre maachen, jo. Liblingsdéier? E Fock. Den Hond, mengen ech. Hutt Dir en Hobby a wa ja, wéient? Ech hunn eng Rëtsch Hobbyen, ech hu just net ëmmer Zäit se auszeüben. Ech liese gär, ech gi ganz gären Expoe kucken an den Theater, ech lafe gär an ech maache gär Yoga. Ech danze gär, ech mole gär, ech spille Gittar an jo Sport hunn ech gär, jo. Wee war als Kand Äert Virbild? Mäi Bopa. Jo, ech leeë mech dobäi, mäi Bopa. Hutt der Netflix a wa jo, hutt der eng Liblingsserie op Netflix? Jo, Netflix, absolut. Well mat Kanner kënnt een net méi esou vill an de Kino. An effektiv, ech fannen Serien si mëttlerweil heiansdo e bëssen de Kino vun haut. Ech hunn Mad Men immens gären. Ech hunn net vill Zäit fir Netflix, mee hu lo rezent The Hundred ugefaang, wat cool ass, jo. Hutt Dir en Talent vun deem keen eppes weess? Also ech kachen immens gär, mee ob ech talentéiert sinn, dat ass vläit eng aner Diskussioun. Ech schreiwe gär, jo. Wéi en Auto fuert Dir privat? Ech fueren e Cargo Bike, dat ass e Vëlo mat enger Këscht vir, en elektreschen, wou ech meng Kanner transportéieren a wou ech och ka ganz gutt domat akafe goen. Ech hu menger Bom hiren Rav4 4 geierft, well ech muss op Amsterdam fueren fir hin an zréck, jo. Uni? Jo, fir op d'Uni, jo. Wann der Äech selwer mat 13 Joer virun Äech hätt, wéi e Rot giff der Äech da ginn? Majo, zweifel net un der selwer. Du kanns, wann s de wëlls, kanns de ganz vill erreechen. Jo, dat ass e gudden. An maach der net esou vill Suergen ëm wat d'Leit vun der denken.